Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita berjumpa lagi di pembahasan tentang info-info seputar kesehatan alami. Pertemuan yang lalu saya sudah membahas tentang pembahasan masalah gangguan haid pada wanita. Pertemuan kali ini saya akan membahas tentang masalah gangguan batuk, pilek, bersin serta ingusan. Penyakit ini biasanya bermasalah adalah organ paru dan limpa, di mana paru-paru itu adalah organ tempat untuk pengeluarannya dahak atau lendir, dan limpa adalah organ yang permasalahan reproduksi dahak atau lendir. Penyebab secara umum penyakit ini adalah bisa disebabkan karena faktor penyebab dari dalam dan faktor penyebab dari luar. Yang dimaksud penyebab faktor dari dalam yaitu penyebab angin dalam, yaitu faktor emosional, seperti orang yang melakukan kesedihan yang berlebihan atau khawatir yang berlebihan. Ini melemahkan organ energi vital paru-paru sehingga kerja paru-paru terbengkalai dan akan menjadi masalah pada paru-paru. Dan permasalahan dari faktor limpa ini bisa karena faktor cemas yang berlebihan atau pikiran yang terpendam yang berlebihan sehingga akan melemahkan energi pada limpa, sehingga proses saripati makanan yang ada pada limpa akan gagal dan akan menjadi dahak atau lendir. Penyebab angin luar itu bisa disebabkan karena faktor aktivitas yang berlebihan dan pola tidur yang sering terlarut-larut malam, sehingga melemahkan energi vital paru-paru sehingga kerja paru-paru akan terbengkalai dan bermasalah. Dan juga bisa disebabkan karena faktor sering menunda makan atau telat makan sehingga melemahkan energi vital limpa. Dan juga bisa disebabkan karena faktor makanan-makanan yang lemak atau makanan yang terlalu berat sehingga menyebabkan energi limpa terbengkalai dan saripati makanan yang aturan bisa diproses dan dia akan menjadi dahak atau lendir. Sahabat sehat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya akan memberikan resep ramuan segar yang diseduh. Anda bisa menyiapkan 1 jari banglai dan 1 jari rimbang kunyit serta 1 jari kencur, dan bisa ditambah dengan gula merah atau gula aren secukupnya. Cara meramunya, semua bahan dicuci dengan air sampai bersih, kemudian semua bahan diparut. Setelah diparut, diseduh dengan air panas 1 gelas, diaduk, bisa ditambahkan gula aren 2 sendok atau 3 sendok atau gula jawa dan secukupnya sesuai dengan seleranya masing-masing. Setelah sudah hangat-hangat kuku, maka bisa disaring atau bisa langsung diminum sedikit demi sedikit. Mudah minum pagi, sore atau malam. Mudah-mudahan yang sedikit ini bisa bermanfaat untuk semuanya. Mudah-mudahan saya doakan orang yang semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.